Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa karam ala hajjami ikhwani min asan wa syahida salihin. Sana sya'abna qadi jalan wal hadith bin asna wa ila hadratin rasul. Radiyallahu anhu wa sallam. Amul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Futuhal 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli intidharis salati. Utawi iki bab keutamaane ngenteni salat, menunggu salat. Karena menunggu salat itu dianggap salat. Intidharus salati salatu. An Abi Hurairah sangking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku qala dawuh sapa Rasulullah. Dawuh Rasulullah la yazalu ahadukum fi salatin ma damatis salatu tahbisuhu. La yazalu terus menerus sapa ahadukum salah siji sira kabeh iku fi salatin dalam salat madamat selagi langgeng apa as-salatu salate iku tahbisu menahan apa salat hu ing ahad la yamna'u ora mencegah hu ing ahad ora mencegah ayang qaliba ing yen to bali sapa ahad bali ila ahlihi maring keluargane apa sing tidak mencegahnya dia kembali ke keluarganya illa sholatu kejaba salate. Kejaba salate. Maksudnya karep ngelakoni salat itu. Jadi wong itu dianggap dalam salat dia berstatus orang yang salat selagi salat itulah yang menahan dirinya. Artinya dia tidak keluar dari masjid. Dia tidak keluar untuk menuju keluarganya. Tetap berada di masjid hanya untuk mengerjakan sholat. Jadi sholat itulah, karep melaksanakan sholat itulah yang menjadikan dia tidak segera kembali ke keluarganya. Ini masjid, tai nunggu sholat. Maka orang itu hukumnya terus dianggap sholat. Itu yang disebut dengan sholat daim. Makanya kalau sampean misalnya mari zuhur gak balik-balik neng kamar, gak balik-balik di tempat semula, neng masjid, nunggu salat ngasar. Maka sejak sampean menunggu salat ngasar itu, sampean dianggap wong sing salat. Nanti bendino salat apa? Setiap saat salat, mau tidak bendino setiap saat. Hanya jenengan berada di tempat untuk melakukan salat itu. Niki keutamaane wong sing menunggu salat. Wa anhu wa an Abi Hurairah. Saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah. Dawuh Rasulullah al malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu.
Al malaikatu utawi para malaikat iku tusolli ndongaaken sapa malaikat ndongakno njaluk rahmat ala ahadikum ing atase salah satu dari kalian. Malaikat selalu ndongakno sampean madama selagi ana sapa hadukum ana iku fi musallahu ing dalem musallane utawa ing dalem panggonan salate ahad. Selama dia masih berada di tempat salatnya, alladzi kang fihi iku alladzi kang shalla salat sapa iku mau ahadukum fihi ing dalam alladzi malam yuhdits selagi durung hadas sapa ahad. Malam yuhdits selagi durung hadas sapa ahad. Dari Kanjeng Nabi, malaikat selalu ndongakno terhadap seseorang selagi orang itu berada di tempat sholat, berada di tempat sholatnya yang mana dia sholat di tempat itu. Dia tidak beranjak, tidak meninggalkan tempat yang dia sholat di situ selagi dia tidak hadas. Pokoknya dia jende wudu tempat di situ, maka malaikat selalu ndongakno. Apa ndongane malaikat? Pripun ndongane malaikat? Taqulu ngucap atau ndonga sapa malaikat, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allahumma ya Allah, ighfir mugi ngapura panjenengan lahu maring si ahad, si fulan sing gak ngadeg-ngadeg saking tempat salate ya Allah. Dia menunggu salat ya Allah, jenengan sepura dosane. Allahumma ya Allah, irham mugi melasi panjenengan hu ing ahad, orang yang sedang menunggu salat. Orang yang sedang tetap di tempat duduknya di mana tempat duduk itu yang dijadikan dia salat. Jenengan welasi ya Allah tiyang menika. Lho niku dungane malaikat. Dan malaikat sing ndonga mandi, malaikat ndonga mandi. Makanya nek wong sregep ning jero masjid di tempat salat sambil menunggu salat, maka dia pasti bersih dari dosa. Karena didongakno di sepuro oleh Allah dening para malaikat. Dongane malaikat mandi. Rawahul Bukhari. Wa an Anasin sange sahabat Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akhara mengakhirkan sapa Rasulullah lailatan ing dalam suatu malam lailatan ing dalam waktu malam mengakhirkan salat al-isya'i ing salat isya diakhirkan ila sadril laili maring separo malam. Tsumma aqbala lalu madhep sapa Kanjeng Nabi biwajihi dengan wajahnya Kanjeng Nabi ba'da ma shalla ing dalam sause salat sapa Kanjeng Nabi ba'da ma shalla ing dalam sause salat sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tapi tidak terus-menerus niki. Kanjeng Nabi pernah menunda atau mengakhirkan salat malam salat Isya beliau sampai pertengahan malam. Jadi sampai jam 12 munggar Kanjeng Nabi menunaikan salat Isya. Lalu sasampunipun salat Isya beliau madhep di jamaah faqala lalu dawuh sapa Kanjeng Nabi. Salat telah salat sapa annasu menungso waraqadulan turu sapa annas walam tazalu lan tidak henti-hentinya kalian walam tazalu lan tidak henti-hentinya kalian iku fi sholatin dalam salat mungzur tadzartumuha sejak nunggu sira kabeh ha ing salat mungzur tadzartumuha sejak apa jenenge menunggu sira kabeh ha ing salat. Jadi Kanjeng Nabi pernah menunda salat Isya niki sampai pertengahan malam. Lah sahabat niku mulai datang ke masjid ya mulai waktu Isya. Nanti mari maghrib selesai tutup, para sahabat langsung menuju ke masjid untuk salat Isya. Ternyata Kanjeng Nabi
menunda salate sampai pertengahan malam. Berarti wonten tiyang sahabat-sahabat sing di dalam masjid mulai jam 8, katakan mulai jam 7 nek carane kene. Mulai jam 7 sampai jam 12 bengi. Niki. Mulai jam 7 sampai jam 12 bengi sampai pertengahan malam nunggu salat. Sampai akhirnya Kanjeng Nabi betul-betul keluar untuk di masjid, masuk masjid dan untuk melaksanakan salat Isya itu di pertengahan malam ke atas. Sasampunipun salat Kanjeng Nabi dawuh wong-wong kae hukume salat walaupun mereka iku padha turu. Dadi ngantuk turu ning jero masjid ngenteni jamaah bersama Kanjeng Nabi. Maka sejak dia datang ke masjid sampai salat bareng Kanjeng Nabi, dia dihitung salat. Kok meninggal dunia di situ misalnya? Maka dia meninggal dunia di dalam salat. Lho niki. Walam tazalu fi salatin mungdzur tazurtumuha. Kalian dianggap salat, kalian terus dianggap tak henti-hentinya melakukan salat sejak kalian itu menunggu salat. Rawahu Al-Bukhari. Misalnya sampean kayak wingi misalnya mulai jam salat ngasar, mulai masuk dan asar nunggu sampai jam 4 kula nembe dugi misalnya. Maka tapi gak ning jaba nunggune tetep nang masjid niki. Maka sejak panjenengan menunggu sampai saya datang lalu salat, maka sampean dianggap orang yang salat. Dungane songo kae luar biasa. Mengane menunggu waktu antara salat niki termasuk atau disebut dengan bainal adzanain, antara azan dan iqamah itu termasuk waktu-waktu yang istijabah. Siapapun yang donga di situ, dongane apik, tidak nuruti nafsu, maka dongane diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli salatil jamaati utawi iki bab nerangaken salat jamaah. Ani bin Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah. Salatul jamaati utawi salat jamaah iku afdhalul luwih utama apa salat jamaah? Luwih utama min salatil fardhi daripada salat ijen. Kacek pira? Bisa bain kacek 7 wa isrina lan kacek 20 7 karo 20 27. Apane derajat darajatan derajate jauh lebih utama daripada salat dhewe jamaah itu. Terpaut 27 derajat. Wakeh 27 itu. Karena itulah derajatnya orang yang ahli salat jamaah tidak terkejar oleh orang yang enggak ahli jamaah walaupun ahli liyane jamaah. Ahli wiridan misalnya, ahli macam-macam, kecuali ahli ilmu. Orang ahli ilmu dibanding dengan orang yang ahli salat jamaah tapi tak berilmu. Niki luwih utama orang yang ahli ilmu. Kenapa? Karena dia tahu bahwasanya sholat jamaah itu agung, ya orang dari orang yang punya ilmu. Apa meneh wis duwe ilmu ahli jamaah. Oh, luar biasa. Luar biasa. Enggak terkejar oleh siapapun. Sampean ahli wiridan tapi ke ahli jamaah, kalah karo sing ahli jamaah gak tahu wiridan. Nggih ini gak percaya sampean lakoni. Bandingno besok ning dina kiamat ing donya ora ketok. Nek wong sing ahli jamaah iso dadi wali, nek wong sing ahli wiridan tok gak ahli jamaah iku angel dadi waline, angel. Ya iso tapi angel. Tapi wong nek ahli jamaah temenanan, maka dia akan diangkat oleh Allah jadi kekasihnya. Nah yang tahu ya besok di akhirat, ternyata si fulan itu
jadi kekasih Allah. Padahal dia dulu di dunia ya orang-orang biasa. Ternyata di akhirat jadi kekasih Gusti Allah. Apa sebabnya? Sholat jamaah. Karena itulah sregepo sholat jamaah. Wa an Abi Hurairah. Saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa sahabat Abu Hurairah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sholatur rajuli utawi salate wong lanang fi jama'atin ing dalam jamaah. Salatnya seseorang dalam jamaah iku tudha'afu dilipat gandakan ganjarane sop apa salate jamaah ala salatihi mengalahkan atas salate wong fi baitihi ing dalam omahe wa fi suqilan lebih utama ing dalam pasare. Kacek pira khamsan kacek 5 wa isrina 20 apane dhifan tiklane. Nek mriki terpaut 25. Kenapa salate wong jamaah kok lebih baik daripada salat sing dhewean? Zalika utai demikian itu. Wa zalika utai demikian itu yakni salat jamaahnya seorang itu jauh lebih baik dilipat gandakan daripada salat sendiri di rumahnya, salat sendiri di pasar, salat sendiri di tempat-tempat salat lainnya. Tapi dhewe dari mana kok jamaah itu lebih baik daripada salat dhewean? Wa dzalika demikian itu ikanahu sak temene rajul orang yang salat jamaah tadi iku idza tawaddu'a nalikane wis wudu sapa rajul karena sungguhnya dia ketika telah wudu fa ahsana lalu bagusi sapa rajul sol al wudang wudune dibagusi ruku sunah-sunah dilakukan walaupun dalam keadaan adem. Tsumma kharaja lalu setelah wudu tsumma kharaja lalu keluar sapa wong keluar ilarul masjid menuju masjid untuk apa? Untuk salat. La yukhriju kang orang mengeluarkan hu ing rajul tidak membuat dia keluar dari rumah menuju ke masjid apa? Illa sholatu kejaba salatnya. Dia menuju ke masjid hanya semata untuk salat, tidak yang lainnya salat. Ya apa ngono? Lam yahtu mongko tidak melangkah sapa wong, sapa rajul. Lam yahtu mongko tidak melangkah sapa rajul. Khotwatan kelawan sak langkahan illa kecuali rufi'at pasti diangkat lahu baginya biha sebab sak jangkaan tadi apa sing diangkat darajatun 1 derajat. Sekali satu langkah diangkat 1 derajat. Wa huttalan dilebur lahu darinya dari ahad tadi seseorang tadi biha sebab 1 jangkaan apa sing dilebur khotiatun kesalahan atau dosa, keluputan atau dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dilebur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nek malangkah. Fa idza shalla mongko nalikane salat sapa rajul maka lam tazal karena salate jamaah maka lam tazal tidak henti-hentinya atau terus-menerus sapa al malaku malaikat iku tusolli ndongakno sapa malaikat ale ing atase rajul ketika dia telah salat maka malaikat selalu mendoakan kepadanya memintakan rahmat kepada Allah memintakan ampun kepada Allah terhadap dirinya tadi. Kapan itu? Madama selagi langgeng sapa rajul iku fi musallahu dalam tempat salatnya malam yuhdits selagi durung hadat sapa rajul, pokok durung hadat, pokok masih di tempat salatnya, maka dia selalu didongakno dening malaikat, dijalukno rahmat dening Allah, dijalukno sepuro dening malaikat terhadap Gusti Allah. Piye dongane malaikat? Nah niki. Allahumma sholli alaihi. Allahumma arhamhu. Wes ngono tok dongane. Coba terus no. Wala tazal wala yazalu. Beda iku ditunggu. Dungane malaikat ning gone wong sing gak beranjak dari tempat salatnya iki Allahumma ya Allah sholli
mugi paring rahmat ta'zim alaihi ing atase rajul sing salat iki mau, sing budal saka omah untuk jamaah ni mau. Allahumma ya Allah irham, mugi melasi sapa Allahu ing rajul, ya Allah jangan welasi dia sehingga dia enteng melakukan segala sesuatu. Titik wala yazulan terus menerus sapa rajul iku fi sholatin, tetap dianggap salam salat. Dia berstatus di dalam salat mantadzara selagi menunggu sapahat, menunggu as-sholata ing salat, dan dia berstatus orang yang salat selagi dia berada selagi dia masih tetap menunggu untuk salat. Wes ngene lho, makane nek jenengan mantun isya terus badhe saring ngoten niku atine didelok, ditata ati. Sesuk iki subuhe jam 4 misalnya. Maka saya jam 4 kudu tangi. Aku tak melok sholat subuh jamaah. Maka selagi sampean nunggu ngoten niku, sampean dianggap sholat. Ngono lho. Mok niat tok iki aman. Apa neng niate ngono ning jero masjid karo nggo bantal. Makanya takmir masjid itu bejo. Turu di masjid, sholat di masjid, pokoknya gak ngising nguyuh di masjid aja. Wah, ngono ya, hebat wong sing sholat jamaah. Kayak pundi tenggone wagean niku azannya tepat waktu. Tapi jamaah 1 jam setelah azan. Jadi pujian ya sejak azan mari azan ya pujian sampai yai rawuh. Jadi nek ngrungokno ya kesel ya Allah. Ngono ya sabar ae. Li khamsatun udfi'u biha. Biasane ngono ning gone. Udfi'u biha. Kurang enak udfi'u biha iku. Kan itu ditaktek, dibuak gak apa-apa. Udfi biha ngono. Nanti udfi'u nanti ketokno itu kurang indah seina. Li khamsatun udfi'u biha. Udfi'u biha ora enak. Harral wabail hadima al-mustafa wal murtadu wa binahuma wal fatima kena wa fatimah kena itu aja wal fatimah iku biar padha karo sing bait sing pertama, separuh yang pertama. Di khamsatu fi biha kharal wabail hatimah. Al-hatimah. Wa hadza lafzul Bukhari. Lafadznya adalah lafadznya Imam Bukhari. Wa anhu wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa sahabat Abu Hurairah. Atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma. Ata telah datang sowan an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa rajulun seorang laki-laki a'ma yang buta. Ada seorang laki-laki buta sowan kepada Kanjeng Nabi. Faqala mengko dawuh sapa rajul, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, laisa ora ana iku li keduwe ingsun sapa sing ora ana qaidun wong kang nuntun, ya kudu kang gelem nuntun sapa qaid ni ing ingsun ilal masjid maring masjid. Ya Rasul, pangapunten ya Rasul, kula niki tiyang wuta
kula mboten gadah sinten-sinten sing saged nuntun kula dhateng masjid. Mila sameneika Kanjeng Nabi kula njaluk keringanan, kula tak salat teng omah nggih. Fasa'ala lalu meminta sapa rajul sing akma tadi. Rasulullah. Rajul ini minta pada Rasulullah ayurakhisa ing yen to paring kemurahan sapa Kanjeng Nabi. Lahu maring rajulun akma tadi. Fa yusalli mongko njur salat sapa rajul fi baitihi dalam rumahnya. Kanjeng Nabi mbok nggih panjenengan memberi keringanan kula. Kula tak salat ing griya malih mawon. Kula masalah tiyang wuta mboten gadah tiyang sing nuntun, anak mboten gadah, bojo kula disia-sia. Kula disia-sia Kanjeng Nabi kali bojo kula. Kula mboten gadah sinten-sinten. Mboten enten sing nuntun kula berangkat dateng masjid. Mbok panjenengan kersa Gusti Kanjeng Nabi paringono kemurahan kula tak salat teng griya mawon, tapi oleh ganjaran padha karo teng masjid. Dari Kanjeng Nabi kok nyimut. Ya apa Kanjeng Nabi? Farakhasa mongko memberikan kemurahan Kanjeng Nabi lahu maring apa jenenge rajul. Ya wis tak kei kemurahan, sampean ora usah salat ning masjid gak apa-apa ndok omahe. Dadak falamma mongko nalikane wala berpaling sapa rajul dari Kanjeng Nabi, mungkur sapa rajul dari Kanjeng Nabi. Undur diri dari Kanjeng Nabi. Ketika telah undur diri ngapunten kula tak nyuwun pamit. Begitu medal saking pintu dadak da'a memanggil sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul. Kang. Sik Kang. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu mare rajul buta. Hal tasma'un nidaa? Kanjeng Nabi tanglet, hal apakah tasma'u mendengar sapa sira an-nidai adzan? Apakah kamu masih mendengar adzan? Rumahmu dengan masjid itu apakah masih mendengar adzan? Bisolati kelawan salat, qala jawab sapa rajul, "Na'am nggih Kanjeng Nabi kula tasih krungu." Oh, nek krungu ya qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fa'ajib mongko njur apa iku mau nyembadanono sapa sira. Nek krungu adzan ya segera sampean berangkat ke masjid sampe cek krungu adzan. Lho niki rawahu Muslim. Ini orang buta. Orang buta oleh Kanjeng Nabi awalnya dikasih kemurahan, enggak salat di masjid, enggak jamaah. Tapi begitu dipanggil, apakah mendengar adzan? Masih mendengar. Maka berarti orang ini hendaknya yang paling baik baginya tetap berangkat di masjid. Ini wong buta. Lah nek wong waras kok sampean ya apa? Lho niki. Maka berarti jauh lebih mengedepankan sholat jamaah. Niki menunjukkan pentingnya. Karena itu dari peristiwa ini pun ulama ada mengatakan, oh nek ngono jamaah itu hukumnya fardu kifayah. Ora kok sunat maneh, tapi justru menjadi fardu kifayah. Ada mengatakan seperti proses ini sampai wong buta tetap diperintahkan jamaah. Niki. Tapi ini kasuistik. Alhamdulillah. Rawahu Muslim. Wa an Abdullah saking Abdullah. Wakila dikatakan Amr bin Qais, bukan Abdullah tapi dari Amr bin Qais. Al-ma'rufu kang dikenal sapa Amr bin Qais dikenal dengan bibni Ummi Maktum, dikenal dengan anak lanange Ummu Maktum. Anak lanange Ummu Maktum. Al-muadzini kang dadi adzan, terkenal tukang adzan. Radhiyallahu anhu. Annahu saat temene Abdullah utawa Amr bin Qais atau Ibnu Ummi Maktum qala dawuh sapa Ibnu Ummi Maktum. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innal Madinata sak temene Madinah iku kathiratul hawam, akeh kewan gremete ya Rasul. Timriku nu akeh kala jengkinge, akeh ulone,
akeh macem-maceme Kanjeng Nabi. Temenu kathah kewan gremet, kewan sing senengane ngentup Kanjeng Nabi. Iku Madinah. Wasibak lan kathah hewan buas. Kathah anjing, kathah binatang buas ya Rasul di Madinah. Waqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karepe niku njaluk keringanan. Kanjeng Nabi Madinah iku lak kathah napa jenenge kewan gremete, binatang melata lan kathah binatang buase. Ya napa menawi kula niku salat ing griya mawon Madinah kathah kewan galake, kathah hewan napa gremet-gremete. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tasma'u hayya 'alas shalah. Apakah mendengar sapa sira? Hayya 'alas shalah ing hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah lan hayya 'alal falah. Krungu apa ora? Nggih krungu Kanjeng Nabi, kula nggih krungu. Nggih krungu hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah nggih krungu. Bahkan mboten niku tok, nggih krungu hayya 'alal jihad. Hayya 'alal jihad. Nggih krungu ngoten. Lah nek sampean krungu ngono le, nek sampean krungu azan, krungu qomat, ya fahayya hala. Fahayya hala mongko berangkat temen sira ing nglakoni jamaah. Ya tetep budal mrene ya nglakoni salat. Ya tetep nglakoni salat. Oh berarti walaupun akeh hewan apa niku mau jenenge hewan melata sing beracun misale kaya ula, ketonggeng, akeh hewan buase, pokoke aja krungu suara azan, suara iqamat tetap berangkat menuju salat. Nah niki lah, karena peristiwa ngeten-ngeten iki termasuk peristiwa di atas nih wong orang buta. Salat jamaah niku hukume fardhu kifayah. Mau sampai ana hewan buase tetap budal. Nah, itu. Tetapi ada mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali jamaah Jumat. Jamaah Jumatan itu hukumnya wajib. Karena itu orang Jumatan gak oleh sholat dewe. Andi sholat dekene lapon di Jumatan lebu di Nurul Islam. Jamaah karo sapa? Piyambakan ora iso. Lah sing khotbah mboten enten. Nah ini gak iso. Sebab jamaah ini apa Jumatan ini kudu jamaah dan hukumnya jamaah itu wajib sehingga imam mengatakan imaman itu hukumnya wajib. Imam dalam sholatnya itu, dalam niatnya mengatakan imaman itu hukumnya wajib. Nah, ono imam sholat Jumat, kok ketika dia jadi imam kok enggak mengatakan imaman, usolli fardhu Jum'ati imaman, maka sholatnya enggak sah. Nek makmume ngerti, imamnya gak muni imaman, ya makmum sing ngerti gak sah. Lah nek sing ora ngerti ya sah, umpamane gak ngerti. Lah imam sing ngerti gak apa jenenge? Gak imaman, yo gak sah. Nah niki ilmune salat jamaah niku ngaten. Dadi imam mengatakan usolli fardhon titik muni imaman niku hukumnya sunnah. Jadi enggak wajib. Nek makmum muni makmuman hukumnya wajib. Baik salat Jumat atau salat yang lainnya. Tetapi khusus salat Jumat imam mengatakan imaman niku hukumnya wajib. Makan besok nek dadi imam hati-hati, kudu ngerti. Nek salat biasa selain apa jenenge iku mau Jumatan salate sah, tetapi dia enggak dapat ganjaran 27 ngoten mawon. Cuman salatnya dia sah. Dan makmum yang tetap makmuman tadi tetap mendapatkan 20 derajat. Lah imam sing gak muni imaman itu hukumnya padha karo salat dhewe ya 1 banding 1. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin. Wa makna hayya hala utai maknane hayya hala iku ta'al maknane ta'al kemarilah mreneo nglakoni salat. Nek sampeyan aja krungu hayya 'alas shalah hayya 'alal falah fasaha fa hayya halan
mongko mrene temen sira nglakoni salat jamaah. Wa an Abi Hurairah tasai sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah satamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah dawuh Kanjeng Nabi ngaten walladzi nafsi biyadihi walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biyadihi ada dalam kekuasaan dia. Demi Allah zat yang diriku ada dalam kekuasaannya dia. Laqad hamamtu kata Kanjeng Nabi. Laqad hamamtu sungguh benar-benar nejo sapa ingsun. Berkeinginan sapa ingsun. An amura. Merintah sapa ingsun. Merintah ning para sahabat tak perintahno bihatobin kelawan ngumpulno kayu bakar. Nek aku berkehendak, aku berencana, maka aku akan memerintahkan kepada para sahabat untuk mencari kayu bakar. Fayah tatoba mongko golek kayu bakar sapa? Ya sapa wong sing diperintah. Summa amura nuli perintah sapa ingsun. Perintah bis sholati kelawan nglakoni salat. Aku merintahkan pada orang untuk melakukan salat tak kon ngimami. Aku tak gak usah ngimami. Fai adzina mongkonjur adzan, fai adzana mongkonjur diadzani apa biya salate. Lalu setelah diadzani salate, tsumma amura nuli perintah sapa ingsun, rajulan ing wong lanang faya umma mongkonjur ngimami sapa rajul annasa ing menungso jamaah aku tak merintah arek untuk ngimami. Terus aku tsumma ukhalifa nuli aku carry. Kemudian saya tertinggal enggak ikut jamaah dhisik. Aku carry ila rajulin ila rijalin marang kaum laki-laki. Aku goleki kaum laki-laki fa uharrika nek ketemu gak budal teng masjid fa uharrika mongko membakar sapa ingsun alaihim ing atase anas atau kaum membakar buyutahum ing pira-pira omahe. Nah niki sungguh benar-benar aku berkehendak untuk memerintahkan seseorang sahabatku untuk mencari kayu bakar. Lalu mereka mencari kayu bakar. Setelah mencari kayu bakar, aku perintahkan orang untuk menunaikan sholat. Lalu diadzani, lalu diqomati. Setelah qomat dilakukan, maka aku perintahkan seorang untuk ngimami. Aku tak carry kata Kanjeng Nabi. Saya tinggal mencari kaum laki-laki. Sing masih tinggal di rumah gak gelem ndang budal jamaah mas. Masjid. Kok ketemu ono arek laki-laki sing gak budal di masjid padahal dang mendengar azan, mendengar qomat masjid kok gak budal di masjid. Tak obong omahe. Oh niku. Tak obong omahe. Lah, hadis ini kadang-kadang dijadikan kelemahan oleh orang-orang yang apa istilahnya? Mencari kelemahan Islam. Istilah apa ya? Islamologi, apa ini? Islam apa? Fobia, dudu fobia. Jadi memang mereka mencari kelemahan-kelemahan Islam dengan teks-teks Quran, teks-teks hadis, golek kelemahan. Termasuk ini, kalau delokan Islam. Ajarane delok niki lho. Wong ora salat jamaahe diobong omahe. Ngono. Iki ajaran apa iki lho? Kadang-kadang begitu. Padahal ini adalah bentuk Kanjeng Nabi terhadap jamaah. Jadi kita tidak pernah mendengar sejarah Kanjeng Nabi betul-betul membakar rumah karena tidak jamaah. Lah berarti hadis ini kinayatun an ahammiyatil jamaah fis shalah. Ini adalah menunjukkan kinayah tentang pentingnya sholat jamaah tentang pentingnya jamaah dalam sholat. Ya niki lho. Ora kok membakar temenanan ora. Ini adalah pentingnya sholat jamaah sampai kayak ngono iku lho. Karena itu tidak ada sejarah Kanjeng Nabi membakar rumah gara-gara gak jamaah itu enggak ada.
Ini adalah menunjukkan pentingnya dan sekaligus hukum daripada sholat jamaah 5 waktu itu. Berdasarkan hadis ini pula dan hadis di atas itu menunjukkan fardu kifayah. Muttafaqun alaih. Wa ani bin Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Ibnu Mas'ud, man utai sapa wonge iku sarra bungahno hu ing man. Apa sing bungahno ayal ko yen to ketemu sapa man Allah Gusti Allah taala godan ing dalem besok dina kiamat. Tingkale ketemu Gusti Allah musliman hale wong sing selamat. Musliman hale wong sing Islam. Fal yuhafiz kata Kanjeng Nabi, maka hendaklah dia kata sapa Ibnu Mas'ud, fal yuhafiz mongko hendaklah dia menjaga ala haula sholawat ing ngatasé mengkono-mengkono sholawat sehari semalam 5 waktu. Sholawat ini salat. Haitsu yunada ing dalem endine panggonan dipanggil apa bihinna salat. Dimanapun kita mendengar undangan salat, maka budalo ngreksa salat itu. Nek kepengin orang itu besok sowan kepada Gusti Allah dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam, njaga salate. Lho ngoten lho. Nek sampean kepengin besok iso ketemu Gusti Allah, salate dijaga. Nah niki. Wa innallaha mongko sak temene Allah taala iku syara'a telah mensyariatkan sapa Allah linabiyikum maring nabi sira kabeh mensyariatkan sunanal huda ing pira-pira dalan petunjuk karena Allah telah mensyariatkan terhadap nabinya nabi-nabi kalian adalah beberapa jalan-jalan petunjuk wa innahunna lan sak temene salat 5 waktu iku min sananil huda. Sanan apa sunan di sini? Sunan. Iku min sunanil huda sanging pira-pira dalan petunjuk. Jadi salat itu bagian sunanul huda. Walau annakum andai sak temene sira kabeh iku sholaitum telah salat sira kabeh fi buyutikum. Kok fuy piye to? Fi buyutikum ing dalam omah sira kabeh. Andai kalian salat di rumah. Kama yusolli sebagaimana salat sapa hadzal mukhtalif mutakhallif ya. Kama yusolli kaya oleh salat sapa hadzal mutakhallifu ikilah orang yang tertinggal di rumah ora gelem salat jamaah. Sapa hadzal mutakhallifu ikilah wong sing tertinggal fi baiti ing dalam omah maka la taraktum sungguh kalian telah meninggalkan sunnata nabiyikum ing sunnah nabi sira kabeh. Lho ngono. Allah telah mensyariatkan pada nabinya beberapa jalan petunjuk dan salat 5 waktu itu bagian daripada sunanul huda. Andai kalian salat di rumah ora gelem jamaah sebab ora gelem jamaah ning masjid sebagaimana wong-wong kae lho sing senengane ngeri-ngeri, sing senengane salat ning omah, ora ning masjid. Maka lataraktum sungguh kalian telah meninggalkan sunnata nabiyikum ing sunah nabimu. Maka berarti dia telah meninggalkan sunnah para nabi. Walau taraktum andekan meninggalkan sira kabeh sunnata nabiyikum ing sunnah nabi kalian semua termasuk sunnah adalah salat jamaah, maka la dolaltum niscaya kalian bakal sesat. Niscaya kalian bakal sesat. Oh niku. Nek gak gelem jamaah bagian syariat, maka orang itu termasuk ninggalno sunnah nabi. Nek ninggalno nabi seneng-senengane ninggalno nabi, awas, hati-hati. Sering-sering meninggalkan sunnah nabi itu bisa menjadikan sesat. Walaqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun. Walaqad ra'aituna lan apa iku mau teman-teman ningali sapa ingsun na ing kami
Nah, ini golongan kami, aku telah melihat kami ini, kami para sahabat melakukan hal itu. Yakni sholat jamaah. Wa ma natakhallafu wa ma yatakhallafu. Ya yo. Wa ma yatakhallafu lan ora menunda-nunda, ora ngari-ngari, telat-telat anha sanging jamaah. Tidaklah orang itu telat-telat nglakoni jamaah. Sapa sing ora telat nglakoni jamaah illa munafikun, kecuali orang munafik maklumun nifak yang jelas munafiknya. Lho ngono iki. Ngene iki lho sampean apa ya Syekh wani. Teledor jamaah. Kanjeng Nabi mengatakan laqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha illa munafikun maklumun nifak. Tidaklah orang itu meninggalkan keri-keri saya ke salat jamaah kecuali dia pasti orang munafik yang genah munafiknya. Lu ngono. Walau qad kana sungguh teman-teman ana sapa rajul wong lanang. Iku yukta bakal didatangkan sapa bihi rajul. Apa terusnya? Yuhada. Iya. Yuhada hale digandeng, diapit. Apa diapit itu? Sapa iku mau rajul, diapit bainar rajulaini ing dalam antara dua laki-laki. Dia diapit hatta yuqama hingga ditegakkan apa fis saffi dalam barisan atau salat jamaah. Dipepet-pepetan ini. Ini menunjukkan pentingnya sholat jamaah. Wa fi riwayat lan iku ing dalam riwayat lau kedima Muslim. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud. Dawuh Ibnu Mas'ud inna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku allamana mengajari mulang sapa Rasulullah nang kita sunanal huda ing pira-pira apa jenenge iku mau sunnah utawa dalan petunjuk menunjukkan mengajari as-salat ing salat fil masjidi ing masjid alladzi kang yu'adzanu kang diadzani apa fihi masjid. Kilo salat ing masjid zaman masjid itu adalah bagian daripada sunnanul huda, jalan atau sunnah untuk mendapatkan petunjuk Gusti Allah. Wa an Abi Darda saking Abu Darda radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abu Darda. Abu Darda sami tu krungu sapa Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah. Ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin wala tuqamu fihi mushalah illa qad istahwadha 'alal syaitan. Fa alaikum bil jamaah fa inna ma yaqulu dhibu min al-ghanamil qasiyata. Kanjeng Nabi dawuh ngene ma min thalathatin ora ana utahi wong telu, lanang kabeh, wong telu gedhe kabeh. Islam kabeh, balik kabeh, berakal kabeh. Fi qaryatin ing dalam suatu desa, wala ada tidak pula 3 orang ing dalam alasan badwin. Ing dalam alasan. Latu komu kang ora didirikan fi pada 3 orang tadi. Apa salat jamaah? Tidak ada orang 3 dalam suatu desa, dalam suatu kampung yang tidak ditegakkan pada 3 orang itu salat jamaah illa kecuali qadistahwadha teman-teman telah menguasai atau menguasai alih atas mereka sapa syaitan, maka berarti mereka telah dikuasai oleh syaitan. Karena itulah fa'alaikum mongko netepna sapa sira bil jamaati kelawan jamaah. Karena itu tetaplah kalian jamaah. Kenapa jamaah? Fa inna maka sungguhnya yakulu bakal mangan apa dzibu macan minal ghanami saking golongane wedhus. Allah macan akan memakan wedhus al-qasiyata ing wedhus kang dhewe, wedhus sing gak gelem kumpul. Artinya apa? Wong kok gak gelem jamaah bakal dipangan setan. Oh niku bakal dipangan setan. Hatinya enggak bisa bersih. Maka salat jamaah adalah salah satu aspek pembersih penyakit
hati. Rawahu Abu Dawud bisnadil hasanin wallahu a'lam. Jamil 5:20. Al-Fatihah.